Turabaramukije amahoro y'Imana, ubwoko bw'Imana aho muri hose kw'isi yose nzima. Turanejejwe na kano kanya keza ko kubana namwe dusangira n'amajambo y'Imana. Reka turasome n'amajambo y'Imana tubona muri Yohana igice ca 15 guhera ku murongo wa mbere. Haravuga hati: umuzabibu w'ukuri n'amashami yawo. Jewe ndi umuzabibu w'ukuri, kandi Data ni nyenewo. Ishami ryose ryo muri jewe ritama arikuraho, kandi iryama ryose ararituturira ngo rirushirize kwama. N'ubu mwebwe mumaze kwezwa kubw'ijambo nababwiye. Nimugume muri jewe, nanje ngume muri mwebwe. Nk'uko ishami ritabasha kwama ubwaryo ritagumye mu mazabibu, niko namwe mutagumye muri jewe. Ni jewe muzabibu, namwe muri amashami. Uguma muri jewe nanje nkaguma muri we, uwo ni we yama cane, kuko ataco mubasha gukora mutamfise. Umuntu nataguma muri jewe atabwa nk'ukw'ishami riteregwa inyuma y'uruzabibu akuma, maze bakayatororokanya bakayaterera mu muriro agasha. Nimwaguma muri jewe, amajambo yanje akaguma muri mwebwe, musabe ico mugomba cose kizobabera kuno. Muri ivyo Data arashimagizwa nimwama cane, kandi mukaba abigishwa banje. Imana ishimwe hejuru cane. N'amajambo aduhamagarira kuguma mu mwami wacu Yesu Kristo, dukora ivyo agomba, tumugororokera. Umurongo w'indwi niwo uvuze uti: nimwaguma muri jewe, amajambo yanje akaguma muri mwebwe, musabe ico mugomba cose kizobabera kuno. N'amajambo meza cane aduhamagarira kuguma mu mwami wacu Yesu Kristo. Ati: nimwaguma muri jewe, amajambo yanje akaba muri mwebwe, musabe ico mugomba cose kizobabera kuno. Ndakwifurije kuguma mu mwami wacu Yesu Kristo. Ndakwifurije kwama uri mu mwami wacu Yesu Kristo, ata kintu co gutandukanya n'urukundo rwiwe. Iyi saha na kano kanya wumve ata wundi wohanga amaso mu vyo ugenda ucamwo, wumve ata wundi wokwiyegurira atari umwami wacu Yesu Kristo. N'amajambo meza cane atwereka yuko nimwaguma muri jewe, amajambo yanje akaguma muri mwebwe, musabe ico mugomba cose kizobabera kuno. Ubwo ntaco ufise ukwiye gusaba Imana ino saha na kano kanya, ubanza urabe yuko amajambo ukora ivyo Imana igomba. Gerageza gukora ivyo Imana igomba, hama ubone kuyisaba ico ugomba cose, kandi nayo irakiguha. Nta handi na hamwe tworonkera gutabarwa atari mu mwami wacu Yesu Kristo. Iyi saha na kano kanya rero wisuzume, urabe ivyo ugenda ucamwo, urabe ivyo ugenda ukora, urabe yuko ukora ibigorokera umwami wacu Yesu Kristo. Rero niwaba ukora ivyo agomba,
inyishu urayifise, ico usaba cose irakigukorera. Gerageza gukora ivyo Imana igomba, ugerageze kwama uyigororokera ku musi ku musi, ugerageze kwama ukora ivyo igomba, nayo iraguha ico umutima wawe ugomba. Aya majambo n'amajambo meza cane atubwira umuzabibu, ukuri n'amashami yawo. Duhereye kuno murongo nyene wa 15 igice ca mbere, igice ca 15 guhera k'uwo murongo wa mbere, niho hariko harabitubwira Yohana, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, igice ca 15 twahereye ku murongo wa mbere kugeza ku murongo w'8, hariko haratubwira hati: jewe ndi umuzabibu w'ukuri, kandi data ni nyenewo. Ishami ryose ryo muri jewe ritama arikuraho, kandi iryama ryose ararituturira ngo rirushirize kwama. Ati ishami ritama ngo ararituturira, ariko ishami ryama arushirizaho kurituturira kugira ngo ribandanye ryama. Mbega wewe ufise ivyamwa bimeze gute? Raba ivyamwa ugenda wama aho uca hose, sinzi ivyamwa ugenda wama. Wewe rero urabe ivyamwa ugenda wama aho uca hose, ubu sinzi ko ari ivyamwa bishobora kunezereza umwami wacu Yesu Kristo. N'ubu ku murongo wa 3 havuga ati: n'ubu mwebwe mumaze kwezwa kubw'ijambo nababwiye. Nimugume muri jewe, nanje ngume muri mwebwe. Nk'uko ishami ritama ribasha kwama ubwaryo ritagumye mu muzabibu, niko namwe mutabibasha mutagumye muri jewe. Ati tutagumye mu mwami wacu Yesu Kristo, ntidushobora gukora ivyiza. Ndumva nawe iyi saha na kano kanya wo kwiyegereza canke wofata ingingo yo kuguma mu mwami wacu Yesu Kristo, kugira ngo ubashe gukora ivyiza, kugira ngo ubashe kunezereza umwami w'abami. Icubahiro cose kirushiriza guhabwa Imana ubugira kandi. Ndumva ata kindi kintu na kimwe cokubuza guhimbaza Imana, ndumva ata kindi kintu na kimwe cokubuza gushira hejuru umwami w'abami, kuko ni Imana idukunda, Imana itwitwararitse, Imana ituzigama ku musi ku musi, Imana ikugaburira, Imana ikurinda, Imana ikuvura ugwaye. Reka icubahiro cose kirushiriza guhabwa Imana ubugira kandi. Aho uri hose wumve woyidugiriza amashimwe n'icubahiro, wumve woyihimbaza, wumve woyitazira, wumve woyiha amashimwe ayibereye, kuko ni Imana ishoboye byose. Jewe ku murongo wa 5 haravuga hati: ni jewe muzabibu, namwe muri amashami. Uguma muri jewe, nanje nkaguma muri we, uwo niwe yama cane. Icubahiro cose kirushiriza kuba ic'Imana ubugira kandi, kuko ataco mubasha gukora mutamfise. Ati nta kintu na kimwe woshobora gukora udafise umwami w'abami, kandi n'ukuri nta kintu na kimwe twoshobora gukora umwami w'abami tutari kumwe. Ndumva ndaguhamagariye kumugira, ndumva ndaguhamagariye kumwizera, kumwizigira muri vyose, kuko niwe ashoboye vyose, niwe ahambaye, niwe mwami w'abami, ni Imana ikuzigama, ni Imana ikuzitirira ku musi ku musi. Reka icubahiro cose kirushirize guhabwa Imana ubugira kandi. Aho uri hose wumve wotakambira Imana kugira ngo inkomezi zayo zirushirize kukubamwo. Ati ntaco tubasha gukora tutamufise, kandi n'ukuri ndumva womugira iyi saha na kano kanya, ndumva womwiyegereza, ndumva womuha ikaze mu buzima bwawe, kugira ngo abandanye kubiroranya vyose abishire ku rutonde rwiza. Icubahiro cose kirushirize kuba ic'Imana ubugira kandi. Umuntu nataguma muri jewe atabwa nk'uko ishami ritererwa inyuma y'uruzabibu akuma. Ati umuntu nataguma muri jewe atabwa nka kurya ishami ritererwa inyuma y'uruzabibu hama rikuma.
ndakwifurije kuguma mu mwami wacu Yesu Kristo. Ibyo ugenda ucamwo byose ntihagire ikintu na kimwe cyo gutandukanya n'urukundo rwa Yesu Kristo. Ugerageze wumve, usabe inkomezi, Imana igushoboze, Imana idushoboze tugume muri yo, maze bakayatororokanya bakayaterera mu muriro agasha. Nimwaguma muri jewe, amajambo yanje akaguma muri mwebwe, musabe ico mugomba cose kizobabera kuno. Ati nimwaguma muri jewe, amajambo yanje akaguma muri mwebwe, musabe ico mugomba cose kizobabera kuno. Nta handi twiteze ubutabazi, nta handi twiteze kugirirwa neza atari mu mwami wacu Yesu Kristo. Aho uri hose, ibyo ugenda ucamwo byose, umenye ko ata handi witeze gutabarwa, ata handi witeze kugirwa neza atari mu mwami wacu Yesu Kristo. Icubahiro cose kirushiriza kuba ic'Imana ubugira kandi. Turashimiye mwebwe mwemeye kubana nacu muri kano kanya keza. Reka Imana yo mw'ijuru ishirize kubahezagira, reka Imana yo mw'ijuru ishirize kubazigama. Mwebwe mwemeye kumviriza aya majambo yayo, Imana yo mw'ijuru ibarabe ryiza, ibagire ico ibakoreye muri kano kanya mwafashe. Icubahiro cose kirushirize kuba ic'Imana. Murakoze. Niba utari bwashonde subscribe, urahawe kaze, ariko utarabishonda uyishonde kugira ngo ugumane nacu. Ikizoza kiraca kwino chaine ya YouTube, nawe kize kigushikire. Ndizera kiragufasha kuko nanje kiramfasha. Aho uri rero utari bwashonde subscribe, urahawe kaze ushonde subscribe, kandi ico wakiriyemo uzuze uratubwira, kubera natwe biradufasha kumenya yuko ari abantu turi kumwe. Ego Imana yo mw'ijuru nishirize kubahezagira, Imana yo mw'ijuru irushize kubazigama, kandi irushirize kubitaho. Imitwaro mufise iyibishure mu izina rya Yesu Kristo. Ni Imana ishoboye byose, ni Imana ituzigama, ni Imana mu kuturema twishushanije ko nta kintu na kimwe rero coyinanira gukorera umwana wayo. Nta kintu na kimwe, nanjye ndabihamya, ndavyizera, nta kintu na kimwe gishobora kunanira Imana. Reka turabe ino jambo ry'Imana muri Yeremiya igice ca 33 n'umurongo nyene wa Munezera. Havuga hati, Yeremiya igice ca 33 n'umurongo umwe wa gatatu uravuga uti, ati mpamagara nanje ndakwitaba, nkwereke ibihambaye n'ivyikinze ivyo utari bwamenye. Havuga hati mpamagara nanje ndakwitaba. Hatubwira ati hamagara, guhamagara. Hamagara Imana uyereke ibikuruhije, uyereke ibikunanije, nayo irakwitaba. Kandi yoyo si ukwitaba gusa, nkwereke ibihambaye n'ivyikinze n'ivyo utari bwamenye. Ni Imana idukunda, Imana itugira neza ku munsi. Reka icubahiro cose kirushirize guhabwa Imana. Nawe aho uri hose wumve hari ikintu kikubakiye, uhamagara Imana. Hari ikintu kikubereye intambamyi, uhamagara Imana, niyo ishoboye byose. Abantu barananirwa, abantu bokora ibintu ngo bariko barakora ivyiza ariko bakaruha, ariko iyo Mana twizigiye ni Imana itananirwa, ni Imana yama itugirira neza ku munsi, ni Imana yama iturinda, ni Imana yama idukorera ibitangaza uko bukeye uko bwije. Nta kintu na kimwe rero kinanira. Duhereye ku murongo wa mbere hano muri Yeremiya igice ca 33 havuga ati, ijambo ry'Uhoraho ryongera kuza kuri Yeremiya ubugira kabiri, acugaraniye mu rugo rw'ibohero. Riti Uhoraho abikora, Uhoraho abirema akabikomeza, Uhoraho niryo zina ryiwe. Uku ni kwagize
ati mpamagara nanje ndakwitaba nkwereke ibihambaye n'ivyikinze n'ivyo utari bwamenye, kuko ariko mvuze jewe Uhoraho Imana y'Abisirayeli. Ku vy'amazu yo muri iki gisagara no ku vy'ingoro z'umwami w'i Buyuda vyasambuwe ngo bavyubakishe aho kwikingiriza ngo naho twogeza ku murongo wa gatatu duhereye hano kuri Yeremiya igice ca 33 guhera ku murongo wa mbere niho hariko haratubwira ati ijambo ry'Uhoraho ryongera kuza kuri Yeremiya ubugira kabiri acugaraniwe mu rugo rw'ibohero. Uhoraho abikora, Uhoraho abirema akabikomeza, Uhoraho niryo zina ryiwe, uku niko agize ati mpamagara nanje ndakwitaba nkwereke ibihambaye n'ivyikinze n'ivyo utari bwamenye. Amen. Nta handi na hamwe two kwitega ugutabarwa, nta handi na hamwe two kwitega kugirwa neza atari mu mwami wacu Yesu Kristo, atari mu Mana ituzigama, Imana iturinda, Imana igenda itwitwararika ku musi. Nta handi na hamwe two kwitega gutabarwa atari mw'uwo mwami w'abami. Ndumva aho uri hose, niba ufise ibintu vyakubakiye, niba ufise ibibazo ugenda uhura navyo, fata akanya ko kuba imbere z'Imana aho uri hose, naho uja mu cumba uvuga ati Mana yanje ndakweretse ibi bintu bimbakiye, mbere inyishu muri vyose, aba ari wo umbera umutabazi. Imana irabikora vyose kandi irakubera inyishu muri vyose. Ni Imana ituzigama, ni Imana twitwararitse, ni Imana mu kuturema yatwishushanijeko, nta kintu na kimwe rero coyinanira kugira ngo ikorere umwana wayo. Aho uri hose rero ubandanye guhamagara Imana muvyo bikuruhije, nayo ikubera inyinshi muri vyose. Murakoze, mugire ibihe vyiza aho muri. Imana irushize kubakorera ibitangaza, Imana irushize kubazigama, Imana irushize kubakorera ivyo umutima wanyu wifuza. Murakoze, mwarahezagiwe, mugire umugisha. Niba utarafyonda subscribe uhafyonde kugira ngo urushize kubana nacu muri kano kanya keza twama turonka, Imana yama iturosa. Nawe urahawe kaze kugira ngo ugume kuri YouTube, kw'ishene ya YouTube, kugira ngo nawe uzoze urironkera ivyiza vyinshi biza birahaca